Allez, ar re rum, rebond da gounit. Kendalc'hit. Gros peur. Rebond da gounit. Ouais. Allez, bim. Pegement zo? 13 unnek d'am zo. N'out ket mat, ne c'hell ket bezañ. Allez, Hugo et Hervé, ils sont aidés. Allez, allez. Neuze, piv n'emañ ket amañ? Mais Rozik avant, koulskoude e oa ganeomp bremaik. Ya, me mont a ran gant Fañch a chom da glask ar prevezioù. Ha me a gant ar re a chom el levraoueg. Met ur paotr on ne c'hellan ket mont er prevezioù ar merc'hed. Million eus den ebet. Pegement zo? Rozik Mais pelec'h e oas? Ba aet e oan d'ober ur frapadig koulz war an tapisoù.